王国復興第21部、ハージマール用。チャプター4からスタートです。まずは外交問題の解決。ラシチルに住む魔法使いタミカさんからの手紙。書斎に入り込んだ若い娘っ子の素性を尋ねたところ、なんとロードマール元王ラオナルの次女ビルヘルミナ殿下。タミカさんに指示して魔法を習いたいと言い出した。魔法使いを物扱いする王国の姫様がラシチルで、そんなことを一人で決められるほど肝は据わっておらず、こうして連絡を取ってきたわけですが、シェブンに引き渡して魔法を習わせるか、ロードマールに連絡して本国に帰ってもらうかの二択。ラシチルに被害は出ませんが、シェブンに渡したらもう戦争不可避でしょ。戦場にされても困るので、姫様にはおとなしく帰ってもらいましょ。続いてアルフヘイムと百鬼帝国、というよりラシチル用忍者からの SOS。バイキングシーに流れ込む川沿いの村忍者。さらに上流の村にエルフがやってきたという話が舞い込んだ。エルフはドワーフと万年戦争をする野蛮な連中。と思いきや、村に来たエルフエルクハートは取引をご所望。だがその内容はクモの巣と朝紐を交換してくれというもの。シャークトレード。介入せずエルクハート団の不気味な取引を許可するか。介入して保護を約束。エルクハートを追い出すか。まあ脅され無理強いされてるわけでなし。介入するほどではないでしょ。これでアルフヘイムとの外交レベル3に到達。新しいメンバーを出迎えましょ。Tell me, are you of House Lauren? That's us. Did you need something? Excellent. Look alive, crew! This is the place where dreams come to die and shatter and be reborn in hundredfold little pieces, like a symphony of good and bad, but mostly bad. Yes, this is Ascalia. If you're looking for a job, I'm afraid the circus is packed up already. Ha! Tongues like swords. Valen likes it here already. Are you guys bandits? Rogues? Perhaps. Bandits? No. You are in the presence of the pirate king of Merware himself, Valen Alsigan. The one, the only, Lord of the Sea Wolves. Dragon on the sea! Thanks, boys. But Valen believes that stacking titles is a sign of egomania. And like Valen likes to say, Valen will always be just Valen. Isn't he awesome? Ah! Pirates? But aren't you a little far away from the sea? I've heard that it's not uncommon for the elves to navigate rivers. Maybe that's the case here. Ah, but why the cruel approach? Don't you see it only flences the mystique? Uh-huh. Valen carries the sea with him, wherever he goes. No storm is too big, no land is too dry, for our hearts are made of brine. Why do you talk about yourself in the... A little bird told Valen that you fancy yourself a friend to elves. Even if we're different, it's a relationship worth fighting for. Then House Lauren and the crew of Ascaro share a belief. That said, Valen holds no love for Alphamere. Aren't all elves part of Alphamere? Aye. They'd make you think that, wouldn't they? I suppose Valen is something of a rebel then. A free spirit, unbound by tales of some mysterious kingdom. But most of all, he's a pirate. Ain't that right, guys? Yeah! You're the base captain! He's like a big blue clown, isn't he? I don't know. There's something odd about him. Well, what do you need of us then, Sir Valen? This is a tale unknown to countless generations. A kingdom is lost. A kingdom is rebuilt. The rightful king returns, righting the wrongs. The people rally. The fair folk bend their knees before him. All this is a dream, a story. And Valen wants to be part of that story. You want to join us? Quite certainly, yes. Alas, Valen will have to leave his fearless crew behind. But they know he will return. So all is well. Cotton will be waiting. Leave the Escaros to us, sire. Now, the only uncertainty left is your answer. If he's a rebel, this may cause some diplomatic repercussions with Alphamere. He strikes me as the sort of man who only wants to be free. That can't be that bad, right? He's a pirate. He robs people for a living. Yes, but
He doesn't seem like the bad kind of pirate, you know? What does that even mean? He robs only the richest, my dear. On that point, Valen appears to be something of an unrepentant rogue. That doesn't make it better. Alas, your answer? I wouldn't mind another skilled fighter, to be honest. Welcome aboard, Sir Valen. Hear that, guys? That's the sound of a glorious new chapter opening. Despair not. It's not time for goodbyes yet. Know this. You will always be in Valen's thoughts. Because we're all brothers. To the last man, Valen salutes you, gentlemen. Captain, You are awesome, Captain. we will be waiting, Captain. I wonder if we'll ever get somebody normal for a change. なぜアスカリアには濃いメンツばかり集まるのか、これがわからない。外交シリーズが終わったので、ユニティから押し付けられた係争地問題に取り掛かることに。場所はアスカリアのすぐ下。川辺の平原、農地下にはもってこいの場所ですわね。対戦よろしくお願いします。What on earth? What happened here? This is disturbing. Proceed with care, young master. What's this? A rock of some sort? How do you think it got here? Perhaps it fell from the sky, disrupting the proceedings. I don't think that was the case. There's something odd about this rock. I finally managed to take a nap, and not a minute later, something comes out of the woodwork to poke me in the ass. Oh, hello there, little humans. Anything I can help you with? Wow! By the gods! Are you a dragon? Actually, I'm an iguana. Once upon a time, I stumbled upon a smokehouse and ate too much bacon, hence my size. What the hell, guys? Of course I'm a dragon. What do they even teach you in schools these days? So anyway, what's up? Are you the one behind the wanton destruction here? Sure thing, boss. Those dudes with pitchforks came here on their silly wagons right on the doorstep of my home and shouted and argued and made a big stinking noise. I hate when they do that. My migraine starts acting up. So I came out and politely asked them to move. Then they started shouting even louder. There might have been a rock or 2, or 10, so I ate them all. Makes sense, right? How utterly vile! I know, the taste was terrible. This cannot stand. Right, young master? Young master? It appears my employer may have been frozen due to utter terror. Hey, whatever floats your boat, as long as he's not screaming. So, are you going to fight me or something? If not, I'm gonna ask you to leave. It's rude to interrupt a nap like that. Indeed we will. Have at you! Wait. Hold on for just a second. Young master? This dragon doesn't exactly strike me as evil. Don't you think he's a rather amiable fellow? He's eaten innocent people. Well, yeah, but it doesn't seem like they were very friendly in the first place. I still say we slay him. That's a rather extreme measure. I'm standing right here, you know. You said that you asked them to move? Yup, I even tried chatting with that fancy tall-hatted fellow. That's how humans denote authority, right? By the size of their hats. Anyway, he wasn't too thrilled. And then they started throwing rocks at you? Usually, I don't mind. This stuff happens all the time, for some reason. When the news gets out, people will not take lightly to all this havoc. Yet what happened was a misunderstanding, and there's no need for further violence. I'm not saying what he did was justified, nor that it was reasonable, but allowing both sides to duke it out will end extremely poorly. That is true. Well, what can I say? I can't deny I'm a grouch, boss. I just want to be left alone. Is that so bad? In that case, you need to work on your patience, Sir Dragon. What shall you do, young master? Well, we were supposed to negotiate, right?
Then we will negotiate. I do not follow. So tell me, did you eat everyone? No survivors? What? No. I'm a dragon, not a pig. I have my standards, thank you. If you're looking for those other fellows, you'll find them in a village over the hill. Short walk, pleasant scenery. My thanks, Sir Dragon. Let's go, Griffith. 和平交渉が始まる前に中止された騒がしいイベントに激怒したドラゴンが乱入。仕方なくケイはドラゴンを交えてその場しのぎの和平会議をすることにした。急なお願いにもかかわらず来ていただきどうもありがとう。正直逃げられるかと思ってたよ。よせその話はよしてくれお偉いさん。ああその説得力のある言い回しですね。素晴らしいミスタータグミスタービンクと映画代表として我々とここで会うことになりました。わしの名はバーカリだ。ミスターバーカリローレン家の後継者としてこの土地の所有権について俺が判決を下す。判決なんの判決で我々はすでに合意したと思っていますが。はなんで俺を蹴り上がったタグその顔はなんだなんで。話を続けてくれ。それでは。ではご容認どうぞ双方の主張。ネゴシエーション、そうよ立てろ。うわぁ、記事進行パート。当事者3名の話を聞き、途中選択肢でそれぞれの心象を良くしよう。初期点は3の不和状態。合意形成には3名のお気持ちを7点以上にする必要あり。また選択肢ごとにグウェン姉さんイレーネグリフィスがアドバイスをしますが互いに矛盾するため鵜呑みは厳禁。7点以上を取れなかった場合は交渉失敗。ゲームオーバーで会議の始めからやり直し。7点確保以外にも勝利方法が一つあるらしい。それは自分で確かめてみろ。Big O is showtime! ここは俺の土地だ。悪い何か言ったかタグ？いやもういい。私の一族は昔からこの土地を手入れしてきたんだ。幾年も最初の小屋が建てられた時からここにいた。止まってくれあんたの先祖が住んでいたということではないんだな。ああそうです表現が悪かったすみません。一番乗りでした私はプレミアムな上等な土地を手放すことを拒否します。隣人だろうと不機嫌なドラゴンが相手だろうとなぜなら土地は私のものだ悪気はありませんがね。さてタグさん今の意見についてどうお考えで？祖母の話ではこの土地は遠征軍の時代にかなり大きな打撃を受けたらしい。ラントレセから移ってきた時には荒れ果て未開の地で誰もいやしなかった。それで自分たちのものにしたんだ。祖母はもともとラントレシアンバイパーズで働いていて土地の飼いならし方を心得ていた。ラントレシアンバイパーズって傭兵部隊だ素晴らしい毒殺者だったと聞いている。それと見苦しい一族の伝統で夕食時の話題にはならんか。この土地大切に使ってきたそう何年も何年も何十年も。俺の家族が来て私たちは身を引くべきだと言った時の俺の驚きを想像してみてほしいね。俺たちの土地だタグそれに一番熱い区画を確保してないこの区画はどう見ても無駄になってるぞ。なのに遠征軍が来た時置き去りにしたのか。あとこの祭りの目的は何だったんだ？それは、問題を一挙に解決しようと思いましてね。そうだなある意味でな合意に達するのはいいことだと思ったんだ。つまり俺たちは文明人そうだろうお互い歴史を持っているこんな議論は誰の役にも立たない。俺は引っ越したくないずっとだ家族もそうだそれは変わらないだろう何か決め手があればな。お前は所有権を検証するのはいいことだと言ったな。俺が言ったのはそうだそんな感じだ。待ってくれよくわからないなタグさんは土地を手放すことも引っ越すことも望んでいないのに祝宴を開いて交渉の準備を？それは。こいつは明らかに俺に情と従っていた。俺が思うに注目すべきは交渉という言葉だ。ここでバーカリさんの登場だ。よろしく。あまりいい光景ではなかったぞこいつは仲間の3分の1を食いやがった。なあ悪かったと思っとる連中はうるさく不愉快で無礼だったなんでお前らはそう叫びたがるのだ？わしがデブや年寄りを食べて楽しいとでも思うか？ちょいと言ってみただけなんだ。じゃあバーカリさんの主張は？先ほども言ったがわしはただ平穏と静寂を望むのみ。わしは置いたと陰だ諸君放っておいてもらえるとありがたいわしは感知せんお前たちの悪ふざけに興味はない。では俺たちの子供は？子供たちがどうした？つまりあなたのような堂々たる紳士が子供を夜食にしてしまうのが怖いのだわかるだろう？はぁ？なぜこんな話をしてるんだドラゴンだぞそしてこのドラゴンは、いてやめろ俺を蹴るなタグ。ここで第一の選択。一緒に取り組もう努力する言うにも市民権もっと詳しくの4択。3人のアドバイスは焦るな慎重に。イレーネちゃんだけガンガン行こうぜといった感じ。一緒には威厳がないし、市民権は初手としてはいまいち。公正な努力かもっと詳しくだな。何のために？今言った通りだが、ピンクの先祖は周辺の土地の元々の持ち主だった戦争で追い出された後俺の家族が引っ越してきた。どちらも昔のことだここは彼の家でもあり俺の家でもある。だがほとんどは俺のもんだ。考えてくれないか俺の親族全員に荷物をまとめ出ていけと本気で言えるのか？俺たちは不法占拠者じゃないんだここは俺たちの土地だ引っ越さなくていいなら引っ越したくはない。なんだと、うぐぐ大声を出すな大きな騒音にはヤバい対応をしかねん。わかった俺の言いたいことが伝わらそれでいいんだ。第2の選択。請求取り下げ引っ越す準備追加情報言うは黙れの4択。アドバイスは言うの危険性をグリフィスが解き、あとはタグをかばうイレーネちゃんと叩き出すグウェン姉さん。ここはバーカリに昔のことを思い出してもらいましょ。先ほど言うたが、いやこいつはそうじゃない。は？気にしないでくれ。まあいいわ。わしが一番長くここにいるというのは正しいぞ。それに実は土地のほんの一部を隠れ家として使っておるだけでな。どういうことだ？
わしは伝統的なドラゴンっぽさが好みでなできれば広々とした洞窟に住みたかったが、工作地にどんな使い道があるというのだ？何人か食べたことはあるんだろ。昼寝ができるような静かな場所を返してくれればもう派手人骨をほじくり返さなくて済むから嬉しいがな。でもあなたは俺たちの羊を食ってる。バカバカしいそんなことをするはずがなかろう。でも少し考えさせてくれ。今年の大半は羊の姿がまるで見えない見つけても血を抜かれているそれもあなたではないと？そのわかりませんがドラゴンは血を飲んだりは？そんなことはせんわしらドラゴンはスープは苦手だ。何か証拠でもあるのか？本当にわしの歯を見ろそれからサイズを見てもう一度見てみー。わしが羊の血を飲むような奴に見えるか？わかった。質問を多く投げかけるな誰が羊を襲うのかの二択。羊ねえ。グリフィスとイレーネちゃんは羊に興味あり。グエン姉さんは本筋に戻せ。ここは羊を追っかけましょ。羊の通常の状態を考えれば、サイコパスの犯行に理由がいるか骨髄カクテルを作っていた男の話を聞いたことがあるぞ。理由なしそいつがキモいだけだなぜ羊なんぞの話をする？クソったれドラゴンだろいやドラゴンじゃないどうでもいい土地の話と関係あるのか。土地の争奪戦の話をするはずだろう。ビンクさんなぜそんなに身構えているんだ？別々に身構えちゃいないバカバカしくなっただけだ。ここで何かを提案しようとしないでほしいローレン卿。そういえば顔色が悪いなお前いつもそんなに青白かったかビンク？なんだとそうだよクソったれ俺はいつもこんなだよ。一体何が言いたいんだ担当直入に言え。なんでもないただ声に出して考えてみただけだ本当だ。あからさまに怪しい。何か変だ隠し事をしてないか話を戻そうの3択。グリフィスはビンク追求グエン姉さんは話を戻せ。イレーネちゃんは、何言ってるの？ビンク追求をチョイス。してない。そうかねもしかするとお前は何かを発見しかかっているのかもしれない小さき人間よどうだろう。やめろいい年こいてそんな言いがかりに付き合っていられるか俺はつまり。ちょっとやめてくれお前たちが何を言いたいのかわからんが全部たわごとだ。そんなのは俺と周りの人間を苛立たせるだけだ。俺は別にイライラしてないが、わしもしとらん。もういいだろ議論を続けようぜ。バビりまくるじゃん。二人を疑うビンク追求話を戻す隠し事をするなの4択。グリフィスとイレーネちゃんはビンク追求。グエン姉さんはもっと広く話を聞け。さすがにこれは見過ごせない。追求路線。根拠のない言いがかりを山ほどつけてくるがそれもありだな。じゃあこうしよう俺はあんたが正当な王じゃないと思うさ俺が間違っていることを証明してみろ。それは同じことじゃないとあんた自身わかってるだろあんたは明らかにこの話を避けようとしてる俺には不可解だ。質問しよう。なぜだ？俺のことをそんなに知ってるつもりか笑わせる。俺も考えたんだが。お前は黙ってろタグ。では教えてくれその馬鹿げた説を聞こうじゃないか俺が何を隠してるって言うんだくらいのお時間。お前はヴァンパイアやっぱやめますの3択。隠し事してると追求した方が良かったようですが。ママよ。ヴァンパイアじゃろがい。なあ。だってまあすっきりしたわ。バカバカしい馬鹿げている。そうだな普通なら俺もそう思うあんたの言う通りだこの考えは馬鹿げているだが小さな兆候を考慮すれば。兆候だと？家族の代わりに私と言ってしまった場合それが精神疾患の兆候となるか。そうなる前に自分で修正するだろう。少なくとも俺が言っていることの信憑性を高めるような奇妙なことが起こっていたのは確かだ。血を抜かれた羊のようにかね？まったくもって。憶測だ根拠のない憶測だそんなはずがない。そんな反抗的態度は必要ないぞビンクさんヴァンパイアであることは罪じゃない式にしない。そのためにあんたを追求したんじゃないそれはわかってるだろう。しかしあんたは隣人の家畜を捕食してきた致命的だついでに言うとな。脅すためか土地を安く手に入れるため？好きなだけ言えばいい俺はまだ具体的な証拠を見てないんだからな。具体的ではないかそれは認めるだが 100% 確信できる方法があるぞ。俺の仲間の一人は経験豊富な吸血鬼だ中立の立場利害関係が全くない。シャレはさておきあんたが吸血鬼か判断できるだろう。もしあんたを吸血鬼か判断するために連れて行ったら氷結はどう下されるかなミスタービンク？ミスタービンク。まあ俺は必要以上に長く生きてきたかもしれないそれに吸血鬼に噛まれたことがあるかもなんてこった。そりゃつまりはいってことだな。マジかビンク。だが俺は人を殺したことはないし企んだこともない俺にだってルールがあるスリルのために殺したりしない。あんたが言うほど堕落してないんだローレン卿。あんたが吸血鬼だろうとなかろうとそりゃ関係ない隣人に対して悪いことをしたそれに応えるべきだ。俺の羊。あんたは犯罪を犯したんだビンクさんそれを無視することはできないが公平に扱うことは約束しよう。その前にまだもう一つ決着をつけないといけないことがある。そうかここにはドラゴンもいるのか。ふむな眠りしておったわ。10万ドラマばかりでなんとも疲れるわ。さてタグさん。バーカリさんとの決着の時だ。わかった。それでそのでもバーカリと吸血鬼はつまりなんて言えばいいかわからない。バーカリは怪物じゃない利用しようこの国の民だ保護を保証するの4択。3人はおのおの適当をこいてますね。テオが善良な吸血鬼で助かったぜ。寝かせてくれとしか言ってないし、怪物じゃないでいけや。わかったミスタードラゴン何か言いたいことはありますか？わしが何をしたいのかわかっとるはずだが提案には応じるとも。お手上げだローレン卿手を貸してください。最終判断。規定なし合意書を作る洞窟をあげよう防衛協定の4択。グリフィスは合意書、イレーネは規定なし。グエン姉さんは相互に防衛協定を結ぶ。バーカリの夢と住民の不安を考慮すれば、洞窟を与え、代わりに土地の防衛が落としどころでしょう。
いい響きだ。フェンスと警告板を設置しよう。それはそれでありだと思います。では全員意見は一致だな。はい、そうです。ありがとうございます、ローレン卿。よし、ご理解いただけてよかった。では改めてご来場ありがとう。本総会は閉会とする。交渉終了。コングラッチレーションすべての関係者と合意に達した。これでパラダイムシティでも食っていけるぜ。Now that everyone has left and we can talk, that went uncharacteristically well, don't you think? You can say that again, young master. Truth be told, I was honestly amazed by how you handled this ordeal. A satisfying conclusion without bloodshed? I just didn't think them hitting each other would do any side any good. Your father would be proud. Thank you, Griffith. Hey guys, I just wanted to say that I'm thankful for what you've done. For smelly, squishy, noisy humans, you're alright. Don't mention it. By the way, your smell, it's different than what I remember, but you mentioned you were of House Lauren, right? What of it? Nothing. I just thought, well, aren't you fellows supposed to be dead? Huh? I knew a Lauren once. Upstanding chap, all regal, all diplomatic, eyes like bronze, words like silver, that sort of thing. Funny that it was you who came to broker an agreement. He would have done just the same. Can you tell me anything more about that Lauren? His name was Elrond. Something like that. In my youth, I was a brazen, hot-headed lizard. People feared me, but he didn't. He offered me a place to stay. This place, in exchange for a share of my old hoard. And before you ask, no, I don't possess that hoard anymore. It wasn't much, but as I recall, he was desperate. Something about paying off a debt incurred by his idiotic ancestor. That sounds oddly familiar. He wanted to use that gold to marry into a wealthy clan from the land of Arlen and go all robber baron on their precious resources, and he almost made it happen. Ironically, he died at sea while traveling to meet his would-be bride. They never secured the deal. What happened? I do not know for sure, though I remember hearing stories about a storm of the century. Poor Sod must have paddled right into it. Destiny is one terrible tragedian. So, did you guys ever pay off that debt? To be honest, we were really hoping you could help us with that. Sins of the past still haunting the present. Poor, poor humans. All waxing poetic aside, I'm afraid I can't help you. I know nothing about your debt. Damn. However, I do know he was planning to visit his summer estate afterwards. Said he needed to show his ancestors' most prized possession to his brand new wife. A summer estate? Lady Elaine and Lady Gwendolyn have never found anything pertaining to a summer estate. Most prized possessions? Perhaps this is where the treasure vault was built. Sir Bakuri, do you know the location? Sorry, boss. We'll have to investigate on our own then. You have our greatest thanks, noble Sir Bakuri. Good luck, little humans. ローレン家の先祖であるエレイラン・ローレンは外国の裕福な家に婿入りすることで借金を断ち切ろうとした。ローレン家の夏の用地なる場所には先祖代々の最も貴重な財宝が隠されているという。まさかの結末でしたが、無事係争地問題を解決しアスカリアへ帰還。といったところで今回は終了です。次回、第8次遠征。それでは皆さん、お達者でー。